Tervitus kõikidele rattasõpradele, nagu näete, ma olen kiivriga varustatud, mul on jalgratas käes, kostüüm seljas või vähemalt pool kostüümi, et teil ikka kõigil nii-öelda hammas verele läheks. Kuigi saame aru, et aasta on erandlik, on eriolukord ja selle aastale planeeritud sõit jääb ära. Kui vaadata eriolukorda läbi Eesti ajaloo, siis selles mõttes praegune eriolukord on erinev. See on juriidiliselt väga täpselt sätestatud ja siin on oma väga selge seadusandlus. Aga eriolukord laiemas mõistes oleks erandlik olukord ja neid on ju Eesti ajaloos olnud palju. Ja kui me kõige laiemalt võtame, siis erandlik olukord ongi see, mis erineb tavapärasest igapäevasest elust. Ma ei tahaks minna ka nüüd ajaloos väga kaugele, aga siiski, kui välja tuua ka veidi erinevad erandlikud olukorrad, siis kindlasti üks selline oleks aastatest 1601 kuni 1603. Seda nimetatakse suureks näljaajaks Eestis. Selle nälja aastatel suri hinnanguliselt 70 000 inimest, aga see oli ka 1/5 toonasest Eesti elanikkonnast. Kuivõrd tookord inimesed elasid aastast aastasse ja kui mitu aastat olid suved väga kehvad, väga pikad vihmasajud ja kui ka talvised tingimused olid keerukad ja rasked, ikaldused, siis nälg oli kohe-kohe tulemas. Teine selline väga erandlik aeg ja ka väga suurte inimkaotustega aeg on siis aastal 1710-1711, kui Eestit laastab katk, eriti Põhja-Eesti, Lääne-Eesti, saared, terved piirkonnad jäävad inimtühjaks. No arvatakse, et selle katku ajal kusagil 170 kuni 190 000 inimest võis surra. Nii et jällegi äärmiselt ulatuslikud inimkaotused. Nüüd tulles ajas lähemale, võib-olla 19. sajandi algus, Napoleoni sõjad, Venemaa sõdib Napoleoniga oma tosinkond või pisut rohkem aastat. Tõsi, Napoleoni sõjad Eestisse ei jõudnud, aga Eestist mobiliseeriti erinevatel aastatel ikkagi palju mehi Vene sõjaväkke, paljud ka hukkusid nendel kaugetel sõjateedel ja see lööb jällegi sellise demograafilise augu. Naisi on, aga abiellumisealisi mehi on tuntavalt vähem ja eks seegi annab tunda. 19. sajandi lõpupoolel Venemaa sõdib Türgiga, ka Türgi sõjad kutsuvad Eestist Vene sõjaväkke rohkem kui tavapärastel aegadel. Nendel aegadel ka teenistus ju armees, Vene armees oli 25 aastat. Need mehed olid Eesti ühiskonna jaoks kaduma läinud. Võime võtta kui selliseid erandlikke aastaid. Viimane näljahäda on aastal 1867-1868. Tõsi, see näljahäda nüüd väga palju enam inimkaotusi ei toonud, aga ikkagi me peame silmas, et see on juba Eesti ärkamise aeg. Ja me räägime viimasest näljahädast, kui veidi täpsem olla, siis 1867 mai keskel, mai lõpul olid veel kõik puud raagus. 15. mai paiku Tallinnas Rakveres väga tõsised lumesajud. Külad olid mitu päeva lumevangis, Tallinnas kuni 21. maini reed sõitsid inimeste vedamisel. Ja tänu sellele või selle tõttu õigemini tuli siis kevadel väga tugev üleujutus, põllud ujutati üle, see mõjutas kõik jällegi vilja ja kartuli kasvu, kartulite kasvu oli tollel ajal veel üsna vähe levinud, teravili oli põhiline ja kui kehva talv ka veel tuli, siis oli saak oli ikaldunud ja viimane näljahäda. 20. sajand toob hoopis teisi erandlikke olukordi, kindlasti esimene oleks aasta 1905, esimene Vene revolutsioon Eestis, Tallinn, 16. oktoober, uue turu veretöö, esimest ja viimast korda otse sihtimisega siis rootssõdureid tulistab lähedal olevaid inimesi, kes peavad miitingut
filmides on see üsna nähtud stseen, nagu öeldud, Eesti ajaloos esimest korda, aga ka ligi 100 inimest tapetakse, ligi 200 saab kergemalt või raskemalt haavata. 1905 esimese Vene revolutsiooni mahasurumine, selle käigus tapeti hinnanguliselt 300 inimest, üle 600 inimese saab veel ihunuhtlust 15 aastat enne Eesti Vabariigi väljakuulutamist. Ka seda me võime ju julgelt pidada erandlikuks olukorraks. Ja kahtlemata 20. sajandist on erandlikud ju 2 maailmasõda, esimene ja teine maailmasõda, oma kolossaalselt suurte inimkaotustega, eriti teine maailmasõda, aga inimkaotusi tõi ka esimesele maailmasõjale järgnenud Eesti vabadussõda. Nii et kõik need sõjad on toonud ju kaasa inimkaotusi ja kõik need sõjad on ka mingil moel Eesti ühiskonda ikkagi väga suurel määral mõjutanud. Pikk Eesti NSV aeg on rahulik, aga ka näiteks 1969–1970 aastal oli Eesti NSV-s väga raske gripiepideemia, mida isegi mina oma lapsepõlvest mäletan, väga pikaaegne epideemia ja küllaltki suurte inimkaotustega, aga väga palju lapsi tookord suri. Ametlikult sellest küll ei räägitud, sest Eesti NSV ajal Nõukogude tervishoid pidi olema maailma parim. See muuseas oli ka ülemaailmne gripilaine, see ei olnud mitte Eesti NSV ega Nõukogude Liidu eripära. Ja loomulikult erandlik olukord on 1991 augustiputši päevad, augustiputši järgsed päevad, Eesti Vabariigi taastamine, küll ilma inimohvriteta, mis on ajaloos äärmiselt harva esinev stsenaarium. Ja võib-olla jah, tõepoolest viimased ligi 30 aastat oleme saanud olla rahulikes, stabiilsetes tingimustes, jättes kõrvale võib-olla need majanduslikult keerukad aastad, 90. aastate esimene pool ja tõepoolest välk selgest taevast, see, mis juhtus ikkagi eelmise aasta lõpukuudel, ilmselt väikene Hiina kalaturg on mõjutanud tervet maailma. Juba märtsikuu lõpul tuli mulle ajakiri Newsweek ja Newsweeki esikaanel on siis kosmosest pildistatud maakera ja sellel on suurelt silt nagu kauplustel punaste tähtedega closed, maakera on kinni. Piltlikult öeldes kosmosest tulevad tulnukad, sõitke maakerast mööda, siia teil asja ei ole. No kahtlemata see on täiesti erandlik olukord, ka sedavõrd erandlik olukord, et ka traditsiooniline roheliste rattamatk, mis 30, isegi üle 30 aasta on kogu aeg toimunud maikuu keskel, esimest korda tuleb edasi lükata. Ka see on selge tõend äärmiselt erandlikust perioodist, mida seekord nimetatakse eriolukorraks. Ma tänan teid.